Täna on meil siis laupäev, 1. juuli ja HC Tallinna meeste esindusmeeskond alustas hooaja ettevalmistusega ja meil on täna siin kohal kõik 15 mängijat, kellega me lepingu oleme sõlminud ja siis ka taustajõud. Nagu alguses oli räägitud, et lisaks HC Tallase mängijatele liitub meiega Robin Ooberg, kes on Põlva kasvandik, mängis siis viimastel aastatel Viimsi ridades. Samuti Viimsist on liitunud Mattis Rätsep, kes siis on esindanud Eesti noortekoondiseid, on legendaarse mängumehe Jaanus Rätsepa poeg ja olnud ka siis 1,5 aastat Taanis oma karjääri jooksul käsipalliakadeemias õppinud. Ning viimane võib öelda võib-olla kõige suurem uudis ja pommuudis, HC Kehra kapten Marko Slastinovski on ka HC Tallinnaga liitunud. Marko on siis samamoodi HC Tallase kasvandik Jüri Leppa käe all üles kasvanud ja Marko suguse pommitaja vasakukäelise nii-öelda kahuri liitumine teeb muidugi meele rõõmsaks, aga kõige rõõmustavam on see uudis, et kõik need kolm mängijat, need on ise avaldanud soovi meiega liituda ja see on kõige tähtsam.